intervento. Thank you.
Қайырлыдан құрметті қандар мен бұлар, есімім Айжан, мен бортсерік супервайзермін. Сіздерді Air Astana әуе компаниясының ұшақ бортында көруге қуаныштымыз. Сапасыз жайлы болу үшін мен және әріптестерім бар күшімізді саламыз. Біз инновациялық жолаушылардан туған жоба бағдарламасының барлық мүшесін көргенімізге ерекше қуаныштымыз. Қауіпсіздік ережесін сақтауды сұраймыз. Назарларыңызға рахмет. Доброе утро, уважаемые дамы и господа. Мое имя Айжан, я ваш проводник, супервайзер. Мы рады приветствовать вас на борту самолета авиакомпании Air Astana. Я и мои коллеги приложим все усилия, чтобы делать... Мерты ханымдар мен мырзалар. Air Astana авиакомпаниясының ұшақ бортына қош келдіңіздер. Шетеріндегі қауіпсіздік ережелерімен танысыңыздар. Қауіпсіздік белдікті бекітіңіз деген көрсеткішін тұрғанда, белдігіңізді бекітуіңіз керек. Қауіпсіздік белдігін байлау үшін темір ұшын белдіктің дұғасына салып, бекітіп, тығыз байлаңыз. Шешу үшін темір бекітпенің қақпағын көтеріңіз. Кабинаның герметикалығы бұзылған жағдайда оптикті маскалар түседі. Cabin crew doors. Army doors and crew compass doors. Бекітіңіз. Содан соң басқа жолаушыларға жәрдем бере аласыз. Әуе кемесі апаттық қону жағдайда бұл сіздің қолданылатын қауіпсіз қалыптарыңыз. Едендегі жарық жол шығу есігіне бағыт береді. Шығу есіктері ұшақтың екі жағында орналасқан және айыратын көрсеткішпен белгіленген. Қазір өзіңізге жақын орналасқан шығу есігіне назар аударыңыз. Қауіпсіздік нұсқаудан таныса аласыз. Ұшақ ішінде темекі шегуге және электронды темекіні пайдалануға қатаң тыйым салынады. Бұл заң бойынша пайдаланады. Радиоэлектронды құрылғының ұшу тәртібіне ауыстырыңыз. Ұшу тәртібімен жабдықталмаған радиоэлектронды құрылғылар өшірілуі тиіс. Қол жүкті жүк сөресінің үстіне немесе алдыңғы орындықтың астына қою керек. Қол жүкті өту жолына немесе апаттық есіктердің қасына қоюға тыйым салынады. Біздің ұшағымыз ұшуға дайын. Терезе перделеріңізді ашып, үстелшелеріңізді жинап, тіреуішті түсіріп, орындықтың арқасын діктеп, байлау белдігін бекітуіңізді сұраймыз. Назарларыңызға рахмет. Сапарларыңыз сәтті болсын. Dear ladies and gentlemen, a warm welcome on board Air Astana. Pay attention to the following safety demonstration. Please fasten your seat belts when the sign is illuminated. Insert the metal end into the buckle and secure tightly. To unfasten, lift up the buckle cover. Ханымдар мен мырзалар, қазір ұшуға дайындалып жатырмыз. Қол жүктің барлығы сөреде немесе креслоның астында тұрғанына көз жеткізіңіздер.
қауіпсіздік белдігін бекітіп, үстелшені жинап, креслоның арқасын көтеруді өтінеміз. Шынтақшаны түсіріп, иллюминатор пердесін ашыңыздар. Сәт сәттір. Уважаемые дамы и господа, сейчас мы готовимся к взлету. Убедитесь, что вся ручная плата размещена на полу или под сиденьем кресла. Просим вас застегнуть ремни, убрать столики, привести спинки кресел в вертикальное положение. Опустите подлокотники и откройте штуки иллюминаторов. Желаем вам приятного полета. Dear ladies and gentlemen, we are ready to depart. Please check that your seatbelts are fastened, tabletops and seatbacks are in the upright position. Lower the armrests and open window blinds. We wish you a pleasant flight.
туалет где? Туалет сзади, там. Thank you.
через вентиляцию освещения сигнал бортового подсказывается на кожей. Уважаемые пассажиры, наш самолет готов к посадке. Убедитесь, что ваш вентиляционный столик собран с винта кресла бандита. Dear passengers, our aircraft is ready for landing. Please check your seatbelt is fastened, table is stowed, and seatback is in upright position.
свидания. Пока. One hour later.